North East Frontier Railways Chief Public Relation Officer mate PRO Sabyasachi Dey ahin pen kethan kepachini pon ateng ke, ningkan 2014 lapen 2023 aningkan angbong NF Railway keparlo pon road kilometers 661 ajak keding an railway tracks electrification asang patang pon-etlo. North East Frontier mate NF Railway angkang railway track electrification asai kedeng pon abang ke apor pen aphrang dambom asonsi thek pon longlo. Labangso asai kedeng pon lake Indian Railways ahin pen ningkan 2030 aphrang jong net zero carbon emission angthek kevanji aphan kabor-i pon along isi lo. Lapusonsi North East Frontier Railways Chief Public Relation Officer mate PRO Sabyasachi Dey ahin pen kethan kepachini pon ateng ke, ningkan 2014 lapen 2023 aningkan angbong NF Railway keparlo pon road kilometers 661 ajak keding an railway tracks electrification asai patang pon-etlo. Lapen non ketangte kedo-an setame labangso aningkan Matijong achiklo angbong kepatang ponji aphansi kemang pon padolo puta than ponthu. Lapu-an chot ta kalilang, India adet 947 aningkan ahut independence kelong pen kechenglok 2014 aningkan angbong electric railway tracks ajak kaselam lake 21413 road kilometers an henlo. Bonsetame non kedamtang aningkan mate ningkan sirkep angbong 2014 pen 2023 aningkan angbongsi road kilometers 76,011 ajak keding railway tracks along electrification asai kedeng pon pachun ponlo. Labangso ketang pon pen India adet along phan 73 an ningkan sirkep angbong kebat pon thek pon longlo. Kadokave pangrumpet pen phan throksikep dokai road kilometers 98,424 an ajak railway tracks along electrification asai chun ponlo. Laso angbong pen phan phokep dokai an kedamtang ningkan pho angbongsi pachun ponlo. Ningkan 2023 aningkan aphrang India Railways ahin pen pirthe angkang along kethenei Green Railway with Zero Carbon Emissions kepaman ponji aphansi kachesik pon padolo. Non amat longri 14 mate 14 states lapen Union Territories along phan 100 railway track along electrification asai tang pon-etlo. Lasi lake labangso akemang along kechun ponji angtheklo puta than ponthu. National Desk Report, Karbi Anglong Live.